Jalan, jalan, jalan. Jalan. Di sana, di sana. Wah, di sana banyak banget sayurannya, guys. Ayo. Ayo di sana. Sayur apa, guys? Ayo, belanja yang banyak. Banyak. Sayurannya belanja yang banyak. Itu namanya sayur apa ya? Sayur jengkol. Sayur jengkol. Ayo Jia, mau belanja sayur apa? Banyak. Belanja yang banyak, ayo. Ini ceritanya berasnya. Ini berasnya kayak kemarin. No. Yang ini. Jia belum dapat satu-satu. Dia mah belum dapet. Ayo, jangan pada makan, belanja dulu. Ah, buat apa sampah? Buang sampah. Tahu. Kayak ayam. Kapan mau main masak-masaknya makan mulu? Ayo, ayo belanja dulu, ngambil sayurannya. Awas, ada tukang sayur, guys. Mereka foto. Sini. Dia mau masak apa dia? Ini anak. Ayo, kapan mau belanjanya makan mulu ah? Ayo. Ayo belanja dulu, jangan makan mulu. Mama coba lihat. Apa? Ini tuh dari belakang. Mama. Ya. Udah. Yang banyak, ayo sini mama bantuin belanjanya sini. Udah dikit. Kan udah dikit udah ayam lah. Ya. Kamu mau kemana? Mau jajan lagi? Mau jajan lagi? Ayo, ayo jalan mau masak kan? Ayo masak. Dia mau kemana? Di sana. Ya mah, iya nanti kan. Bawaannya di dia, emang susah. Ya. Iya. Ya di sini main ayo. Mama. Boleh. Mama dia Ya. Apa? Oh, bikin kue ulang tahun buat mama. Emang mamanya ulang tahun. Ya. Sayurnya belum dipotongin, Bu. Gak mau Eki. Ada bikin lagi itu. Boleh. Hati-hati, Nak. Jangan ngisi air terus, sayurnya dipotongin. Kan mau masak sayur. Jangan, udah sore kok. Mau bikin apa? Mau bikin coklat popit. Coklat pop it. Mau pipis. Mau pipis dulu. Mau pipis. Oke, ya diambil. Pakai susu, pakai susu. Cucu, Mam. Oke. Masaknya kan di kompi. Kainnya. Iya, Udah matang, punya mama. Udah matang. udah mateng. Oke, Puji pinjam mangkok. Gak boleh. Itu banyak mangkok tuh. Piring ada. Yang ini ada. Boleh, boleh. Ini. Yang udah. Kasih rasain Dita. Rasain Dita, coklatnya enak nggak? Rasain dulu.
Adek kan abis masak coklat. Belum matang. Udah matang. Solila. Aduh. Ayo boleh. Ayo. Iya di sini mainnya. Sini bareng-bareng. Bawa. Udah matang. Beli apa? Talakan habis. Ayo aduk-aduk. Pudi. Pudi mah. Ayo. Kasih rasain Ditanya. Dita kasih rasain. Dita Kamu udah habis kita lagi. Mandiin mama ya. Itu dia. Ayo di. Ya. Lihat. Bukan. Menanya. Mandi. Mama, kelihatan lagi. Magib ya. bener tuh si Jia mah mainnya masak-masak, udah motongin sayurnya. Ayo dong dipotongin sayurnya kalau mau masak. Tuh pisaunya ada. Nih pisau. Jangan pakai gelas, pakai pisau. Ayo masak-masak sayurnya dipotong. Ayo, kita masak. Udah. Lagi masak apa Jia? Jia lagi masak apa? Lagi masak apa? Apa? Udah matang, telada lagi. Masukin piring. Udah matang ini. Itu udah piring. Ini. Oke, kita makan lagi dulu. Ini piring bukan mangkok. Piring namanya itu. Mama, ini buka ini ya dulu. Buka, boleh. Mama, ada air ya.